Munali pa phone mwayilandira bwanji nkhani ya ajenasa. Nkhani yabwino kwambiri. Ndiganizo mina panga a president yathu. Tukale chilemekeze kwambiri. Tukale kugenshino remote na gen answer kuti pambane. Chofunika kwambiri choti tipulumutse mtundu wa Malawi. Ndi Amalawi ndamaya kuvutika. So tikone thandiza Malawi pogwena manja kuti Malawi limombotse pa 16 pano. Mwa support ajenasa. Of course, oh yes. Kodi inu yo maufuna running mate kapena si maufuna? Palibe tsumene na crowd flow running mate. Palibe tsumene na crowd flow running mate. Kaka akuseka. Awuti palibe tsiku limodzi limene anaufuna running mate. Palibe tsumene na crowd flow running mate. Awana yankulapo? Sina yankulapo flow running mate. Yankulapo koma munthu amene ndinampanga sport lero anali iwowa. Anali pa phone samonetsa. Amaufunawa. Amaufuna? Haya kuno nkumbali. Munthu yamatipula Central Region. Amaufuna. Zangovuta basi. Kutipula kumene nene matipulako. Ndifanira kuti Awuti tisundreja. Popo. Epota kasuka. Ngadi nja ikulu. Ndiufunika malota kasuka. Mwafuse bwino. Mwafuse bwino. Maona moto uchokera kuchipani kumwengu. Anthu akuswa chilungamo. Ine ndimakugwira ntchito imene ndinawina convention. Ndinawina convention ngati vice president wa DPP Central Region. Ndine ndimakugwira ntchito imene yoyo yotukula chikhalidwe cha pakati. Maxima structures. Chikhalidwe chosankha vice president ndi cha president Professor Alfred Mutharika. So tosefe ngati achipani tilemekeze maganizo a president wathu. Tigwire ntchito gen answer. Amalawi ambiri amene akuvutika kunjaku. Ndiye tisazipange feyo mupitirizabe kupanga misonkhano mwamphamvu kapena mwafowoka. Palibe chifukwa choti chifukwa awanda msisha kuti maufuna apa mpagulu tisamaname yayi. Munthu wa Mulungu amaufuna. Koma sana nene. Sangalepera kumva kaululu pang'ono. Koma sana nene. Kaululu akukamva. Sana nene kutamo. Koma pagulu pano pasunganene kuti yayi sini maufuna. Apanga azikomano pena pake amva kuwawa avomera sokuleni. Amene akufuna running mate. Ndi amene mwaona sana afuta kugwiza ndi DPP. Alipo azimani zina amene afuna running mate ngati UTM. Alephera kupanga mgwirizano ndi DPP. Ameneyo ndi amene afuna running mate. Ndiyena khala mafuna running mate. Sibwezi ndili pano. Koma running mate sinafune. Mind you, ndinawina convention pa mpando wa vice president wa Central Region. Ndimagwira ntchito ngati vice president wa Central Region. Ndikanali mwana zaka 36. Muli zaka 36? Zaka 36. Kabebe. Anthu onsewa mukaona apawa, mwina temu yathu kukhala mazamene ndinoyo. 2030, I promise you, ndisatenga mpando wa Peter Mutharika. Mark my words. Can you say that again? 2030, I'll be the president of DPP. Zo mwambiri wa. Josi mujenyala ya. Yeah. Ana malombawa. Akutoka. Akaba Inezo sindikulola ya. 2030 ivuta. 2030. Abwana. Ine ndina vice president. Mukaona the only vice president wa Jepere mudzimani zonse. Koma tsopano nangasi anthu amaganiza kuti akhoza kumatengano ma vice president ino. Nanga kungotengano munthu woti alibe mpando kuchipani zimene zimuziona bwanji. Choyamba mudziwa kuti Peter Mutharika ndi president Khayo amene alophunzira muno Malawi kwambiri. He's a professor of law. Tili ma vice president 4. Tosefe magwira ntchito muno mdzigawo. Akadatenga ansake nenkadakwiya. Mukanakwiya? Akadatenga mwana afeke nenkadakwiya. Okay. Akadatenga mwina ajabe neso nkadakwiyanso. Okay. Anthu onsewo akadakhabwana atenga ineyonso, anthu onsewo sakadakwiyanso. Okay. So ndiona ngati apanga chiganizo cholondola kutenga munthu o neutral. Okay. Kuti apange balance zigawo zonse. Kuti ntchito imene akugwira ati bizogwira ntchito. Tate tione nati bigger picture ya 20. DPP, final question. DPP iwina pa 16 pa. Sinachotserepo nthawi zonse ndimene makamba zimenezo DPP wina. And tiwina masankho pa 16 pano. Ndithoni. Amutharika amene akuti asankha munthu mmodzi ndiyeno panali ena amene akuti yayi mkati siyaye lero munali gulu limodzi amene maopseza nawo. Kuyankhula kwana malomba tithira mchenga mu mpungamu. Sindiudziwa kuti mawu amene munamva pa ine ngati. Ine zimene sinankhulepo. Apo zino ndi mboni. Ndiponso ndinene pano kuti mwina amene ankhonda president dzulo siku ndine ndekha mwina ku anthu enosewa amene ndimadziwa chimene chikuchitika. Ndiye ndithokoze ombira president
ndayankhula nawo ineyo personally amene anandifulozera kuti mphanga ABCD. So apolisi amandimekeza kwambiri and ineyonso ndiwenso kalemekeza ngati mtsogoleri wathu mawakulundumeza namenewo. Tatokoza kwambiri Mr Vice President Center DPP mwatilemekeza kwambiri tikufuna bwino zonse. Nzoma kwambiri bwana. Nzoma kwambiri. Ana Malomba mukhoza mapita tsopano. Ana Malomba mukhoza mapita tsopano. Ana Malomba nyamukani zipitani. Osimufuna ndifuza za 27. Tumufuna ndifuza za 27. Ana Malomba zipitani ticheke. Zimata. Zipitani. Zipitani. Komatu mene maonera pano. Sibomba tatenga ipo. Ndikukaika. Auze na Malawi konse kumene akutionera. Bomba silapita ipo. Lapita. Bomba silapita ipo. Ana Malomba nyamukani mudzipita ticheke.